Lamsogo no hani hai kok borok ni tech entertainment YouTube channel o. Tam ni gan ID गोबां को borok no ano question khaika ba baksa sajaya kalaika tam ni bagi inke binmo channel dalok muslok channel mane गोबां ma dal bidal video dao mane category kaisa krui apti hinai गोबां ma saka a kok kobuino baksa borok sajaya ange unsubscribe bo khaika kok kama hai ang ani YouTube channel o dal bidal video no dawo bobo hai category video dai hinga kai jeta teng te online tai politics rok no tui tai news rok no tui ang video datrung tongmani engka atom satam ka ang ani YouTube channel o samung khlaimaliya gai YouTube channel o samung khaina muchungbo jora roimaya ngui tongbra mabai abani bagai ang video rok asuk khaimaya ngui tongkha kokngkha explanation video ang kabang kok no sunamo jeta buba gara thuyei no kabang kok ang video sunam trungo tei tirprani jeta ngui tongmani jeta information aborok no roina bagai ang saitogui tongmani sakang rogo engkai abani bagai ang nakar sano ang tewaisa tabok video changnam thangi tongo engkai narok wait khaidi nugi mannai tam ningke jepro joramano apurna ang video ro upload khlainai horke hor phungke phung dibor khe dibor sari ke sari engkai abani bagai ang je borok norok nayui norok musnang jagya norok ni support nango tam ningke naidi baksa baksa borok tongo je category mane dal bidal category ni naya tongo aboni ni ichha nung naina musunge engkai tang kuno khaina kri haya diba enadi ani or channel ang saidika bank online te politics te news channel te bubagrana te explain khlayo obahai pasta category rok kalai thango kuno puru hunga ka mobile rok na tui ba kabangma abahai online process rok na tui ang satrungo tam kana di ang te kaisa YouTube channel khunugui samung khaina thaka hunga ka aro subscribe mana belana tuknai haini bagi ang mas sunamani angai osukno information kijisa gai norok share khlai ready ang buskang salo kaham krungkhe video teisa khaipina bagai chai tobai tongo norni bagai gasukno jotnona hambai